Deputadu sira iha Parlamentu Nasionál husu governu atu tau atensaun ba estátua Cristo Rei, tanba besik estátua moru protesaun la iha no fatuk monu beibeik. Porque Cristo Rei ne'e fatin destinasaun turizmu úniku iha sidade Dili, ke hosi eskada, segunda eskada, komesa pailol, komesa monu ona, nia komesa la ameasa ona, parede sona monu ba kraik ona. Eskada terseiru komesa ona monu ona ba ona dolok oan nian ne'e. Tanba ne'e maka husu Vise-Ministru atu koordena ho entidade relevante atu haree, fó resposta urjente, tanba ne'ebá presiza urjente. Eskada sira hosi primeira eskada sa'e ba mós ba fera hotu ona. Nia lutu sira mak halo iha templu ne'ebá, komesa monu ida-ida sa'e ona ba. Tanba ne'e mak ne'e urjentemente atu haree. Iha estátua nia, estátua Cristo Rei nia, iha be saba leten ne'e, ne'e ameasa tebes. Kuandu udan boot, be rai monu, bele fó ameasa ba estátua Cristo Rei ne'e. Tanba ne'e maka presiza halo penahan ida iha santuáriu nia leten ne'e. Tanba ne'e ameasa tebes.